Okay, limbag man andaw tayo. Nato nga iti adalan is about the tribulation time. Kung nato nga the great tribulation. Anya kadida ito tribulation. Tapunan na di Matthew chapter 24. Makantoy jay. Kung nato yung Matthew chapter 24, the opening verse tayo, di verse 21. Kung nato ay for then shall be great tribulation such as was not since the beginning of the world to this time. No, nor ever shall be. Kuna na addanto kuna na tidakkel kuna na nga tribulation kuna na nga haan pay nga napasama uray pay idi kuna na idi rugrugin iti lubong kuna na nga ingga na itatta uno iti man kaano pay. Okay, so ti question kuna ti asaludsod to kakabsat kaano nga ta na napasamak dayto nga tribulation adak natatuyo na iti tribulation nga daytoy wenno awan pay nya so daytoy kunana di Matthew chapter 20 40 verse 21 kunana to nga adda kunana iti dakkel nga tribulation. So tribulation nga dati kakabsat ket nte kita anti context na ati tribulation nga daytoy ket kunana toy nga ti pakitungtungtungan ni Apo Dios kadagitoy da disciples na iti daytoy ket panggap iti ko iti iumay ni Apo Dios kat kunana kat dagiti warnings na nagrugi kunana kakabsat nga ijay verse 1 kunana kat iti and Jesus went out and departed from the temple kunana and his disciples came to him for to show him the buildings of the temple and Jesus said unto them, see ye not all these things? Verily I say unto you, there shall not be left here one stone upon another that shall not be thrown down. Okay? Kunana, and as he sat upon the Mount of Olives, the disciples came unto him privately, saying, tell us, when shall these things be? And what shall be the sign of thy coming and of the end of the world? So ti saludsod toy kating muno natoy so ti konteksto na dati kakabsat ket dayay panagsaludsod dagiti da disipulos kunana nga kaano o ti iyo umay mo kaano iti patingga ti lubong anya dagiti pagailasinan ket iti maysa nga pakailasinan nga imbaga na ket isu daytoy dati kunana nga addanto iti dakkel kunana nga tribulation nga kunana nga hanpay nga napasamak iti already ununa na nga hanpay kunana nga mapasamak tumetlaen. So nga daytoy nga tribulation ket isu daytoy kunana ket na isang sangayan nga panawen para kadagiti da Hudyo. Tano kita tayo iti verse 1 nga ingana iti verse 51 ket makita tayo nga daytoy tribulation time nga daytoy ket nakasentro para kadagiti da Hudyo. Uno mensahe ni Apo Dios para kadagiti da Israelita during this time of great tribulation. That's why kunana iti daduma nga paset iti Biblia kunana to nga Jacob's trouble. So Jacob's trouble is the great tribulation. Okay? Ket adda dagiti sa magmamano nga hintil nga ito makita ket kuna datoy tribulation nga datoy kunana to nga verse 29 kitaan tayo kadi iti ibagbaga na iti verse 29 no anya dati tribulation anya ito nga tati pasamak dito nga tribulation. Kuna na verse 29 in Matthew chapter 24, immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened and the moon shall not give her light and the stars shall fall from heaven and the powers of the heaven shall be shaken. Okay? Kuna na nga sumipnget at ang tutikinasipnget kuna na ket iti bulan kuna na ket handa nga ited iti lawag na ket dagiti bituin kuna na ket agtingnag da kuna na ijay langit. Kuna na ket agkindayeg kuna na dagiti dapan nakabalin iti lang langit kuna na. Okay? So ada day mga ibagat atta nga kuna da nga napasamak mo daytoy yan. Yung pinapudno na saan pay. Okay? Iti panagsipnget na lang nga daytoy ket addamat siguro dati temporary nga panagsipnget gapo iti volcanic eruptions ken dagiti da natural disasters nga kumparam to iti daytoy nga panawan nga dati great tribulation nga daytoy nga panawan ket talaga nga rikna enti tao ti rigat nga po iti kinasitnget ken kun nga dati bulan ket handa nga iti lawag na nanipod idi ubingak nga inggan natatakit hangko nga nakitang hanga naglawag jay bulan malaksid laeng kadagay day bagak nga
natural disasters nga sumangbay iti sumagmamano nga timpo. Kas lang minsan no ada iti bagyo ket dagita daw minsan ket kulaapan na iti langit dayti kuno ito nga ulep nga gapo iti bagyo ket amo nga makita ti bulan. Ngem those are because of naturals nya dagiti da kuno ito nga natural disasters iti mangikos. Ngem daytoy ket ni Apo Dios nga mismo kunana the stars shall be fall from heaven agtinag dagiti bituan. Adamot dagiti saggay sa nga makikita nga kuno ito nga falling star. Ngem hanga isu daytoy ti bagbaga ti the stars fall from heaven. Iti ket talagang iti daytoy na isang sangayan nga timpo agtinag kunana. So nga agkindayeg kunana dagiti pannakabalin iti tangatam. So daytoy nga panawan awan tayo pa iti daytoy nga panawan. Okay? Tadawti nga panawan kunana Daniel chapter 9 kunana iti verse 25 kunana nga bumayag daytoy iti pitulaeng nga tawen. So dati tribulation time nga dati ket hanpay nga napasamak itatta. So nga awan tayo pa ijay. Dati tatta iti panawan iti grasya kuno dati iti panawan tatta iti kuna dati nga grace period nga iti pannakaisalakan tatta ket libre. It's by faith alone. Kunana iti tribulation time nga ito at iti tribulation time nga iti katagbayag isuna iti kuna ito nga 7 years. Iti 7 years. Kaya ito kat magudwa. Ada iti 3.5 dito Kan another 3.5 manan dito Then iti Great Tribulation is specific nga isunto tayo iti Great Tribulation. And the Great Tribulation, kati parangarang na iti pirmi nga rigat iti tao dito ang tunga timpo. Ang tunga timpo, kati ag-arin to iti buong nga lubong kati Antichrist. So iti Great Tribulation nga dati kat adanto yung Antichrist kat iso ti panakaari. Antichrist and nanalo ti Antichrist iso na ti tunto ti king iti daytoy. Iti daytoy nga panawan. Kada ti Antichrist nga daytoy agar iso na iti agrugi iti nga panawan iti una ati nga first 3.5 years ket kuna nga makikapya iso na kadagiti Hudyo nagbalin iso na nga nalatak iti buong nga lubong nagbalin iso na mabigbigbig iti buong nga lubong ngamdamteng to ti panawan nga iso na ket mapapatay dito nagtingaan dito nga tawan iti 7 nga tawan then iso na ket unagan na itoy kuna tato yung espiritu ti Diablo ket agbalin iso na nga guraan na dagiti da Israelita ket gubatan na isuda ket kakaasyan na isuda nga ingana ti plano na ket talagang ma-wipe out da ditoy buong nga lubong. So the Great Tribulation kuna nato nga iti purpose na ti Great Tribulation ket the preparation of Jesus and His second coming. Because iti preparasyon na daytoy ket isuda ti kuna tato nga iumay ni Kristo. Ket dati iumay ni Kristo nga daytoy ket isu daytoy and daytoy kuna tato nga panagtugaw na akas ari ijay templo iti Jerusalem. Ngem sakbay na iti dayta ket masapul pay nga alaen na dagiti danamati itatta nga panawan. So daytoy nga panawan adagiti the grace period. So daytoy nga panawan ket isu dati next dispensation ket tribulation time ti addan ti tatta ket the church age. Okay, ito nga church age nga dayon tayo tata. Ito nga we are saved by faith alone. Ito saved by faith alone. We are saved by faith alone. We are saved by the work of Christ. Not of works, kunan. Not of works, makita data di Ephesians chapter 2, iti verses 8 and 9. Iti tatanga church age ket ti maysa nga mamati kini Kristo ket kunana ito nga naisalakan isuna. He is secure. Kunana iti Ephesians chapter 1 ti verse 13. Iti maysa nga mamati kini Kristo tatta ket pagtalkan na isuna nga isuna lang iti mangisalakan na
Awan ti daddo mga aramiden na no di iti kaunggan iti puso na ket talken na ni Kristo isuna ket na isave isuna by faith alone. Baban lang iti pamati no pinati na ni Kristo nga isula iti maka ugas iti basol na babaen iti na napateg nga dara na nga naibukbok iti cross Calvario. Then awan iti trabahong aramiden iti daytoy nga church age. O ti nga panawan nga ayan tay tatta. Okay? Then dumtang iti panawan nga kunana nga ni Apo Dios agsubli kunana ket alaan na dagitoy na nagtalagkin kuana. Nagtalag ijay kuti nga naaramida na di cross Calvario. Then no ala na isuda din agrugi datoy ko nga tribulation time. So nagkado ito eh. So, no to tribulation time, isistema ikipan nakaisalakan tutoyen ket kuto nga faith plus works salvation. Faith plus works salvation. Okay? Kasano nga faith plus works salvation, iso dayto yun, na di ko natay ito nga masapol nga denggen dati sa uni Apo Dios, nga at the same time masapulan nga itrabahuan da, uno adadagiti banagan nga aramiden da, nga mainayon ijay ko natay nga pamati da. Samantalang ditoy ket hanta nga agaramid ti anyaman ket maisalakan ta. Patyan talang ni Kristo, talken ta isuna nga ginaramidan na di cross Calvario, iso ti pakaisalakanan, then you are saved. Kung nanay ito dadong mga pasat ti Biblia, they are sealed by the Holy Spirit of promise. That's Ephesians chapter 4, iti verse 30. But iti dito yun nga tempo, kat masapulan nga masapul dan ton nga itrabaho. Okay? At datagiti panbanag nga aramidon da. Takuna na nga nudumtang tureta nga antay Kristo. Kuna na nga umayto isuna nga markaan na dagiti tattao. Masapul nga adam to ti imarkada iti ima na nguno dito ing timuging da. Ket no maimarkada ita ket kunana ijay nga addadan nga maiparangarang ijay maiparangurong ijay impierno. Dita ti kadaksan na daytoy kunata ito nga tribulation time. So tayo tribulation time nga dayto iti pasamak nga ayan iti rigaten ito pirmi nga rigat dayto yun. So habang tatapay lang nga panahon ket no mabalin nga awatan ni Kristo Jesus pabanit pamati dita pusom ako nga sikalang apo ti pan nakaisalakan ko sikalang apo mamati ak iti pusok nga sikalang makaugas kanya iti basol ko habang nga awan pay dati ko nato nga panang-ala nga panang subli ni Kristo kada tayo ket dayta iti pan nakaisalakan tatta nga panahon ket pamati panagtalag iti naramidan ni Kristo iso dayto iti pan nakaisalakan tatta ngem no umay kan tutoyen dakkel nga diferensya daytoy ket hangkan ton nga mas no kahit mo ti maisalakan ti daytoy masapul nga kunana di Matthew chapter 24 nga masapul nga agibtur da ingga na iti panungpalan. Okay? Makita dati kunana ijay Matthew chapter 10 iti verse 22 kunana nga masapul nga agandur da nga ingga na iti panungpalan ket maisalakan da. Okay? So datoy paki-applyan na dati verses dito yung book of Matthew nga naglawag nga in context nga ni Jesus Christ ket katungtungan na dagitoy da Hudyo ket kunana nga dumteng to ti aldaw nga da kayo ket masapul nga agibtor kayo tapno maisalakan kayo. And he is not referring here no di umadani nga tribulation time nga kunana to nga Jacob's trouble. Tadato Jacob's trouble nga dayto iso dayto yan dayto panangguran ni Satanas kadagito da Israelita taamon ni Satanas nga nganin dayto timpona. Then kunana anya pa iti maysa. So dahito it needs enduring unto the end. Then dati may samanin kat not taking the mark of the beast. Not taking the mark of the beast. The mark of the beast. Hindi na ito hantang alaan na di marka. Ako na itad mga pasit iti Biblia. Kuna na ijay Revelation chapter 14 verse 9. Kuna na nga adati may santong anghel nga agtayab iti tangatang ket iso ti agkasabang kuna na ijay nga hanyong to hamon nga alaan ti marka. Pero tanga marka nga dayta iso daytan iti
At nga marka iso ti mangi parungurong kanya mo na jay imperno nga maikadwa datoy antikristo ken na itoy kuna toy nga datoy beast nga daytoy. Ket kuna na jay pay nga hamo nga pagrukbaban daytoy antikristo nga daytoy. Uno datoy beast, uno datoy narungsot nga animal nga daytoy. Dito nga timpo. Daytoy nga timpo ket masapol nga agrukbab ti tao ken kuana ken datoy antikristo. Mangipakita isuna kadagiti pagilasinan, mangipakita isuna kadagiti milagro, ada mabalin na nga mabalinan nga bangunan na dagiti daduma kadagiti natay, biyagan na dagiti da ribulto. So mangipakita isuna kadagiti pagilasinan nga isuna ket kabailan na dagiti da. Nga iti daytoy nga timpo ammon dagiti da kodyo nga kunana niya Apo Kristo nga no makita yung tunday nga tao ket tumaray kayon. Kaday nga timpo isundatan di antikristo. Ket dagiti hintil ket masapol nga handa nga alaan ti marka. Masapol nga handa nga agrukbab iti dayta nga pasdek nga rebolto tapno iti kasta ket may kanda iti pannakaisalakan. So nga nagrigat iti nga timpo iti tribulation time. So at any time ket mabalin nga mapasamak daytoy. Tribulation time nga daytoy. No iti apaman nga oras hantay nga mo no kuna ni Apo Dios nga umay agsubli suna ket alaen na dagiti namati ken kuana then agrugi datoy pati nga tribulation time. Tribulation time nga daytoy kakabsat nagrigaten tatanto nga panahon iti COVID nya hankan nga makabiyahe no hankan nga makaikan iti travel pass. So dagitada iti kaiyarigan na daytoy ito nga timpo no awan iti markam kuna natoy haan kan nga makagatang hang ka nga makalako. So kontrol datoy diablo amen nga pasamak iti daytanto nga timpo. So tatapay laeng mabalbaling ket pamatye mo ni Kristo tatanga timpo. Tahampeng may ni Kristo nga nang alamang ala kadagiti namati ken kuana. So ngano hang kamamati ti daytoy ket kahit mo ket urayan daytoy ket rigat nga palalo daytoy pasamak iti daytoy. So nga kun natin hangka kumamaan lilaw so nga tatapay laeng no habang awan pa iti tribulation pamatyan mo ni Kristo. Awan iti maaramidam iti pannakaisalakan mo tatta. Iti pannakaisalakan tatta ket isu daytoy panang-awat ijay na aramidan ni Kristo kas manubot mangisalakan tayo ijay cross Kalbaryo. Iti cross Kalbaryo nga daytoy imbuyat na jay dara na ijay. Tapno ti siya sino man kuna di nga mamati ken kuana ken di offering na nga in sakripisyo na ti bagina kuna na nga isuda ket maisalakan da. At that moment nga namati dati ni Kristo Jesus. Na isang sangayan na programa ni Apo Dios iti church age. Ket dati tumet ket sabalin tumet nga panahon daytoy. Dati ket continuation ti Old Testament. Actually dati tribulation nga dati ket continuation iti pasamak iti Old Testament. Okay? Nga iti daydi matlang Old Testament masapul nga denggenda iti sao ni Apo Dios at the same time ket masapul nga dati trabaho na. Masapul nga iaramid da iti pannakaisalakan da. Ngem ti daydi nga tempo tattaket adati the dispensations of the church ket kana ada iti libre nga pannakaisalakan na isang sangayang nga dispensasyon nang ti adalan iti dispensation. So dati mangipakita nga ada nagduduma iti langan ni Apo Dios iti nagduduma nga tempo. So kung ti duma nga masapul nga ti pannakaisalakan mo lang tataket masapul nga maadaan iti aramid ang pinapudno na ket saan ti pannakaisalakan tatta ket libre babaan lang iti pamati. Awaten dayta ti maysa nga namati babaan iti kunata ti nga panang bigbig na nga isuna ket maysa nga managbasol ken panamati na nga ni Kristo lang isulang iti makaugas iti basol na babaan ni aramid na ni Kristo ijay cross ket isuna ket maisalakan. Iti daytoy nga tempo nagduma. Ito nga timpo awanton dagitoy da nga tattao. Tadumteng da di aldaw nga na Apo Isos ket umayso na bumaba di tangatang ket kuna na nga bangunan na dagitoy da nga natay nga namati ken kuana ken dagiti adda nga tattao nga si bibiyag nga adda nga mangururay ken kuana
Kit kuna na nga ipan na isuda, iti tangatang, kat ukuman na isuda jay, ukuman na ti aramid da, kat ika na iso na ti gungunada, gapu iti panagserbida kini Apo Isus. Iti dito nga timpo, okay, dito yan kat awanan lagi dyan na mati dito eh. Kat nga timpo kat agrugin iti rigat. Ngayon kuna na, dado mga pasit iti Biblia, at iti peace and safety nga muna. So iti 3.5 years, at iti peace and safety. Agbaling nga political leader at antichrist. Agbaling nga political leader iso na dito 3.5. Baling nga nabanglo iso na nga tao, baling nga natanok. Agbalin iso na nga mabigbigbig. Iti dito nga timpo. Ngayon, kuna na, iti dito nga gadwa, kano na, after 3.5 kat mapapatay iso na. Mapapatay iso na, kat iso na bumangon iso na kadagiti natay. Nga iso na kat indwell, dito ko na ito nga balin iso na nga devil incarnate. Niti Ilocano na diay devil incarnate iso na. Ket data big rugyanan iti tao nga pagworshipan iso na. Rugyandan iso na nga dayawen. Rugyandan iso na nga dayawen kan alaan na jimarka. Tapno iti kasta iti tao ket makagatang, iti kasta iti tao ket lako. Ita ito nga panahon. Hanggang tumuteng nga makabiyahe. Iso na matlaan katang. Ano di travel pass mo hanggang nga makabiyahe. So nga dari, narigat ito nga panahon. Nga great tribulation. So you need to endure unto the end. Kuna na, and thou shalt be saved. Nga madadag iti pasat, iti kuna na ito yung Matthew matlaan. Nga kuna na nga, no, naitibkul ka iti imam. Kuna na kaputdam. So datan to ti pakiaplikaran na. No, namarkaan iti imam. Iti 666. Ket na-amiris mo nga agturong kagayaman di impyerno. Ti kakaiso na nga ramitam ket putdam. Ket talaga nga putdam tapno kunana ijay pasdadong pasit di Biblia nga nasaysayaten kunana nga mapan ka iti may kadwa nga biag kunana nga naputed iti imam no di may parungurong ka di impyerno nga si bubuo. Okay? No kunana no tim kannawan nga matam ket intibkol na ka swatem. Physical to nga ramiden da during the tribulation time. Apay, kuna na iti Biblia nga nasaysayaten nga sumbrik ka, kuna na di pagaryan iti Diyos, kuna na jay nga awanang katimaysa nga mata, numit lang di mapangka di impyerno nga si bubuo nga maitubong ka di impyerno. So the tribulation time, kay dati kadakkel nga rigat dito no ang momenton nga daka dito nga timpo, no 95% kadagiti kuna ti tatanga na mati kat awan danton. Apay nga 95%. Tadi 5% kat iso daytoy jay kunada toy nga sumagmamano nga tao kadagitoy da nga panawon nga kunada nga naisalakan da nga mahandagan nga naisalakan. Kunada nga naisalakan kami. Binigbig mi ni Kristo Jesus kay iso ti manlubot maisalakan mi. Ngem kinapudno na ti pannakaisalakan tatta ni Apo Kristo lang iti makaammo. Ni Apo Kristo ken dayjay tao. No, amune Iso Kristo no sinno dagida si pupuso nga talaga nga imawat ken kuana kas manlubot mangisalakan da. Ada dagiti sumagmamano iti kapilya nga handang mauawatan iti pannakaisalakan. Tati ammo dalaan ket panda iti kapilya, panda makigimong ngem iti puso da handa pa lang inawat ni Kristo Jesus kas manubot mangisalakan da. So ada iti pagtinaga na di 5%. So 95% kadagiti da tattao ket no awan danton mas daaw kanton nya adu na tao ti mas daaw kuna dang ni ay nan dagida agkas kasaba ay nan dagitoy da nga tattao ket no makitam ket dagitoy da kunada nga namati da ket awan danton tainala ni Kristo Jesus da ket hangag apo iti UFO hangag apo iti anyaman nga atake iti Taliban uno anyaman nga atake iti terorista nya tainala ni Kristo Jesus isuda. So ngano handak tumot nga masarakan ammo yun ton nga adda kayon ton iti nga tempo. Iti nga tempo ore awatam ni Kristo Jesus nga kas mangisalakan mo ore kumararag kanton ngem haanton nga maiaplikar kanyam daytoy. Dito ito nga banda ket masapul nga agandurgan nga ingana di panaglipas iti panagbiag mo. Agandur ka nga hanga makagatang. Agandur ka nga awan iti kanem. Agandur ka nga ma-persecute iti antichrist. Ta usaren nanto dagiti sundalo's, usaren nanto iti United Nation.
nga mang parigat iti tao. Tay kanda kanto iti choice nya alam ti marka no saan. Kung nadantukin ka, kat no alam ti marka, amomon nga isika kat may garong kanya impyerno. Kan may sapay nga mangitad iti panakaisalakan dito ikat kuna dato nga trick the Jews. No kasanom nga inaiwanan nagiti Hudyo dito nga panahon. Dito nga panahon kat idaytoyen nga maburak nagiti Hudyo. Kat kunada nga dagiti da umariwot-wot nga Hudyo kat kuna nato nga sumrek da kadagiti nasyon agtartaray da gapo iti biyag da. Okay? Kasta idi metlang panahon iti Holocaust nga ni Hitler kat kahit na nga mapapatay dagiti da Hudyo. Ngano anyaman ti pakaasarakan na kinkwada kat paltugan da papatayan da. Isumat lang iti mapasamak during the tribulation time dato anti-Kristo kat gubaten na dagiti Israelita kat ingana mapapatay da. Kat no dagiti da nga Israelita dagiti da nga Hudyo kat imapon da iti balay mo ket mabalin ko nato nga isu dayta ti pangibasaran ni Apo Dios nga panangisalakan naking ka no sika ket taripatto mo isuda no gusto. No isuda ket ilemang mo isuda pakanan isuda wala na ijay ayatem dagiti Hudyo during that time. So dagiti panakaisalakan during the tribulation time nagrikat nga tempo. So ngono addakan dito nga tempo amumon ti mapasamaken. Hammong ala iti marka hangkang agdayaw iti rebulto iti daytoy nga anti-Kristo anusam nga agrigat nga ingana kinipatay. Ket masapul nga iwanam dagiti Hudyo nga umapon to kadagiti babalayo. Okay? So balin kadto nga anti-government iti daytoy nga tempo tapno may salakan ka. Tatanga hampay nga dimanon dito nga tempo adapit to masapol natalkam ni Kristo tatta habang awan pa dito nga tempo iti tribulation time ket tattaket maisalakan ka. May salakan ka babaen iti panamati lang ken kuana babaen iti panagtalit mo yen aramidan na di krus kalbaryo ket maisalakan ka. Okay, ket agyaman na iti tinaalala ta about the tribulation ket naing pangandaw kada tayo amin agyaman na.